أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АллахӀа боху Къуръан тӀехь, عز وجل: «ولذكر الله أكبر». АллахӀ хьахавар массо а хӀуманал доккха ду. Уггар дезачу Ӏибадатех, уггар лай Далла герга юкъаш йолу Ӏамалшех ду Дела дукха хьехавар. Вай син кхача бу и, вай дегнашна дарба ду и. Дала боху Къуръан тӀехь: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Самавелаш, Дела хьахаварца дегнаш синтеме хуьлу шуна, дегнаш паргӀат хуьлу шуна. Дела хьехавар дагца хуьлуш ду. Ахь Делан возаллин, Делан воккхаллин, Делан ницкъан, Дала кхоьллина долу Ӏаламан ахь ойла ярца. Иштта меженашца хуьлуш ду Далла, Дела реза волчу агӀор меженаш лелаярца, ахь шукр дарца, Дала хьарам динчу хӀуманах ахь хьайн меженаш юхатохарца, меженашца Ӏибадат деш ду Дела хьахош вай. Иштта Дела хьахавар матца хуьлуш ду. Матца Дела хьахавар инзаре атта Ӏибадат ду и, амма АллахӀана чӀогӀа дукха езаш Ӏамал ю и. Иза матца Дела хьехаварх суннатехь а, Къуръан тӀехь а дуккха а дешнаш даьхкина вайна. Амма вайна тахана хьахо лаьа, Дела матца хьахаварх АллахӀ Дала Ша хаьржина долу диъ дош. АллахӀана уггар дукха дезаш долу диъ дош. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе малх мел хьаьжна долу хӀуманал дукха деза шена аьлла долу диъ дош. Уьш хӀун ду аьлча: «سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر». Пайхамарийн, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь къаьсттина и диъ дош цхьаьна аларгахь инзаре дукха хьадисаш даьхкина. Цул сов оцу хӀоранна шена-шена къаста деш дуккха хьадисаш даьхкина. Масала, «سبحان الله وبحمده» аьлча, ялсамани чохь 14 дугӀу. «الحمد لله» аларо мизан терза хьаладузу. Амма вайна тахана дийца луург и диъ дош цхьаьна аьлча йолуш йолу ял Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь хьахийна йолу. Царех ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и диъ дош «أحب الكلام إلى الله» ду аьлла. «لا يضرك بأيهن بدأت». Царах муьлхха ахь хьалха даьккхича, хьуна зе дийр дац хьуна. Ай, ахь и диъ дош олучу хенахь, масала, «الله أكبر، لا إله إلا الله، سبحان الله، الحمد لله» ала мега. Я, масала, «الله أكبر، وسبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله», башхо яц. Царех хьалха муьлхха доккху. Делахь гӀолехь дерг, цхьаболу Ӏеламнаха оцу хьадисехь мадар гӀолехь ду аьлла. То есть, «سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر». Иштта алар иза гӀолехь ду. Делахь хьалха муьлхха доккху, тӀаьхьа муьлхха дотта, ял хиларехь башхо яц. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен девешин йоӀана, Ӏали йиша ю-кх и, Умму ХӀани. Цхьана дийнахь цуьнан тӀехволуш вара боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена тӀехволчу хенахь оцу Умму ХӀанис элира Пайхамаре: «إني قد كبرت وضعفت». Йоккха хилла со, гӀелъелла со, баккхийчу нахана инзаре самукъане, инзаре боккха а бу хӀара хьадис. ХӀай Делан элча, йоккха хилла со, гӀелъелла, ницкъ бац сан. «فمرني بعمل أعمله وأنا جالسة». Со хиъ Ӏаш йолуш, соьга ялур йолуш, оцу Ӏамало со ялсамане вигар йолуш Ӏамал йийцахьа суна, элира цо Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Со хиъ Ӏаш йолуш. Маьждиге иха ца еза, джихӀад да ца деза, сагӀанаш дохуш, йолийла лела ца еза. Хиъ Ӏаччохь ас и Ӏамал йича, Дала со ялсамане вигар йолуш. قال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «سبح الله 100 تسبيحة». 100-зза «سبحان الله» алахь. «فإنها تعدل لك 100 رقبة تعتقينها من ولد إسماعيل». 100-зза ахь «سبحان الله» алар ИсмаӀилан тӀаьхьенах 100 лай ахь хьалхавитина санна ял ю хьуна. ИсмаӀилан тӀаьхье уггаре беза Ӏарбой бу уьш. Вай пайхамар ИбрахӀиман кӀант ИсмаӀил ву, Ӏалайхимуссалам. Йолехь 100 лай хьалхавитина санна, 100 бусалба стаг хьалхавитина санна ял ю хьуна. Лай хьалхавитар моццул йоккха ял ю аьлча, цхьана къонахчо пайхамарна тӀе а веана, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ден хьакъ ша кхочуш хӀун дича дийр дара те аьлла, цуьнга хаттар динчу пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьга хьайн ден хьакъ кхочушдалур дац хьуна, хьайн да лай вежа, ахь ахча а делла, оцу лай волчуьра и кӀелхьарваьккхича бен. Оццул элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь ден хьакъ дӀаделларах, и ахча а делла, и хьалхавитар, 100 лай хьалхавитар, мел йоккха ял хир ю. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «واحمد الله 100 تحميدة». 100-зза АллахӀан хастам белахь, «АлхьамдулиллахӀ» аларца. И 100-зза ахь «АлхьамдулиллахӀ» алар, «تعدل لك 100 فرس مسرجة ملجمة تحملين عليها في سبيل الله». 100-зза ахь алар, 100 говр шена тӀехь нуьйр, дурс долуш, ахь Делан новкъахь джихаде араяьккхина 100 говр санна ял ю хьуна, ахь и сагӀина елча санна. «وكبر الله 100 تكبيرة», 100-зза «Аллаху акбар» алахь, «فإنها تعدل لك 100 بدنة مقلدة متقبلة». Ахьа Делан дуьхьа урс хьаькхна 100 эмкал йинча санна ду хьуна и, Дала уьш къобал еш. Ахь 100-зза «Аллаху акбар» алахь, Дала хьоьгара къобал еш, Делан дуьхьа ахьа урс хьаькхна 100 эмкал йинча санна ял ю хьуна. «وهللي 100 تهليلة», 100-зза «لا إله إلا الله» алахь, «تملأ ما بين السماء والأرض». Стигланна, латтана юкъахь йолу меттиг хьалаюзур ю хьуна цо, 100-зза «لا إله إلا الله» аьлча. Ай, и «لا إله إلا الله» и дегӀе дерзийна, дегӀ делча, и стигална, латтана юкъахь болу барам хьалабузур бара-кх цо. «ولا يرفع يومئذ لأحد عمل إلا أن يأتي بمثل ما أتيت به». Оцу денахь ахь йина санна Ӏамал ца яхь, кхин цул еза Ӏамал Далла герга цхьанне хьора яц хьуна, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. СубхьаналлахӀ, ма инзаре йоккха Ӏамал ю и, ма инзаре атта Ӏибадат ду и. Къаьсттина баккхийчарна, хан йоцучарна, я шен даимана гӀуллакх деш чохь, охьахиъна Къуръан деша, я кхидолу Ӏибадат дан йиш ца хуьлуш болу зударшна ма инзаре боккха кхаъ бу. Кхечу хьадисехь Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس». И диъ дош алар шена тӀе малх мел хьаьжна долу хӀуманал дукха ма деза суна, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ибн ал-Ӏараби бохуш волчу Ӏеламстага боху: шина хӀуманна юкъахь бустам бан, хӀара хӀокхул дукхах деза суна, я хӀара хӀокхул гӀолехь ду ала, и шиъ а дозаллехь, дикаллехь цхьатера хила дезаш ду и шиъ, боху. Амма Дела хьахорна, дуьненна, пана хила дӀадер долу дуьненна юкъахь бустам бан, и цаьршинна цхьаьна цхьатера догӀуш хӀума дац цаьршинна, боху. Амма цуьнан маьӀна Ӏеламнаха хӀун дина боху цо: хӀара дерриге дуьне шен хила, иза сагӀа даларалла дукха ма деза суна и диъ дош алар аьлла маьӀна дина, субхьаналлахӀ. И сагӀа даккхаре дерзийчий бен, и сравнение ду-кх вай, нис ца ло Дела хьахорна, дуьненна юкъахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къинош гечдаран уггар даккхийчу бахьанашех хилар билгалдина и диъ дош. Цхьана дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца шен тӀера гӀаш дакъаделла долу диттана тӀехволуш вара, боху. ТӀехволушехь пайхамар оцу га тӀе Ӏаса а тоьхна, генаш охьаэгира, боху. Уьш охьаэгчу хенахь пайхамара элира: «إن الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر», ай, и алар, и дешнаш алар, «لتساقط من ذنوب العبد كما تساقط ورق هذه الشجرة». И диъ дош аларо хӀокху дитта тӀера и гӀаш охьа ма эггаре, лайна тӀера къинош охьаэгадо. Вай хӀинццалц еш йолу запись йоцо йора вай, хӀара запись хӀинца а яхъелла хьалхечул, хӀокхунга ладоьгӀучунна кхачам бу аьлла хета суна. Оцу дешнашца АллахӀ хьехавар тӀехь сутара хилар. Амма хьахо долийначуьра цуьнах долу хьадисаш дерриге хьахо лаьа вайна, алсама вай дог даийта, вай мала ца далийта, къаьсттина иштта Дела хьехавар бен кхин Ӏамал я карах ца долчун я аьтто боцчун алсам самукъадалийта, Дала мукъалахь, цу хьокъехь даьхкина долу дисина хьадисаш хьахор ду вай. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала хьалавоккхучу хенахь ИбрахӀим-пайхамар дуьхьал кхетта цунна. ИбрахӀим-пайхамар вай пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа уггар веза пайхамар ву. Вай ойла йича, уггар веза ши пайхамар цкъа гина а вац и шиъ, вай пайхамар стигала хьалаваккхале, дуккха хан ю цаьршинна юкъахь дуьнен тӀехь. Ша и ши стаг дуьхьал кхетча, Мухьаммад, ИбрахӀим, цаьршимма хӀун дуьйцур ду? Вайна хӀун дагадогӀур дара? Амма цаьршимма дина къамел юкъахь хилла дешнаш хьовсалаш. ИбрахӀим-пайхамара аьлла: «يا محمد, хӀай Мухьаммад, أقرئ أمتك مني السلام». соьгара хьайн уммате салам дӀалолахь. على محمد وعلى أبينا إبراهيم الصلاة والسلام من الله. وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة. Шен лаьтта хаза йолуш ю алалахь цаьрга ялсамане. عذبة الماء, шен чуьра хи мерза долуш ю алалахь цаьрга ялсамане. وأنها قيعان, ялсамане шера аре ю алалахь цаьрга. وأن غراسها, оцу шера аренна тӀе цара дӀадоьшуш долу дитт, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر алар ду хьуна. Вайна ма-хаъара, Дала Къуръан тӀехь дика Ӏамал йинчарна, шеца иман диллина, дика Ӏамал йина ялсамане ваханчунна, ялсамани чохь дитташ ду, татолаш ду, хӀусамаш ю аьлла кхаъ баьхна-кх вайна. Цундела хӀокху хьадисан Ӏеламнаха маьӀна муха до, хӀора стеган яьсса меттиг а ю-кх иза ялсамани чохь, цо ша кхин сов еш йолу Ӏамалца хьалайозуш, хӀусамашца, дитташца, хишца. Ай, Дала хьо иза ялсамани чу кхачарца луш сов воцуш ду хьуна, амма ахь йина йолу Ӏамалца цуьнга хьаьжжина кхин хьан паччахьалла эр ду-кх сов долуш ду. Масала, вай деш долу парз ламазашна хьалхарий, тӀаьхьарий суннаташ дича, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чохь хӀусам йохуш ю аьлла. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر аьлла дешнаш аьллачунна дитташ дӀадохуш ду. Ахь цкъа маца олу цхьа дитт дӀадохуш ду. Кхечу хьадисехь элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله اصطفى من الكلام أربعا. Дала дерриг къамелан юкъара диъ дош хаьржира боху. И диъ дош Къуръан тӀехь деана ма дай бес-бесара меттигашкахь. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. فمن قال سبحان الله, элчано боху, سبحان الله цкъа аьллачун, كتب له 20 حسنة, 20 дика дӀаяздеш ду цуьнан. وحطت عنه 20 سيئة, 20 тӀера къа дӀадойуш ду цуьнан. Цкъа цо алахь, 20 дика яздеш ду цуьнан, 20 къа дӀадойуш ду цуьнан. ومن قال الله أكبر, цкъа الله أكبر аьлларг, فمثل ذلك, цуьнан изза ял ю хьуна. Ай, 10 дика яздеш ду, 10 къа дӀадолуш ду. ومن قال لا إله إلا الله فمثل ذلك. Цкъа لا إله إلا الله аьллачун изза ял ю хьуна. 10 дика яздеш ду хьуна, 10 дика дӀадойуш ду хьуна. ومن قال الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين, иза цкъа аьллачунна, من قبل نفسه, шегара бохург ду, вай дукха хьолехь, вайна тӀера Дала цхьа бала дӀаайбича, я Дала вайна цхьа доккха ниӀмат делча бен, вай хастам ца бо-кх, الحمدلله аьлла. Амма ахь айхьа дагахь а деана, и АллахӀ шена хастам бан хьакъ хиларна, ахь الحمد لله رب العالمين алахь, كتب له 30 حسنة. Цуьнан 30 дика яздеш ду хьуна боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, وحطت عنه 30 سيئة. Цуьнан тӀера 30 къа дӀадоккхуш ду хьуна. Насаис дийцина сецна хьадис ду. ХӀокху юкъахь вай мел дийцина долу хьадисаш ша дерриге бух болуш, суннатехь даьхкина, Ӏеламнаха Ӏамал ян мегар ду аьлла долу хьадисаш ду шуна. Ас просто хан ца йи, дах ца дан, церан хьадийцина, иш, церан бух хилар билгал хьадаьккхина иза ца хьахадо. И диъ дош боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна жоьжахатин дуьхьал щит ю хьуна, хьо жоьжахатех ларвеш бахьана ду хьуна. فإنهن يأتين يوم القيامة مجنبات ومعقبات. Пайхамара боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо ларвеш, хьуна хьалха довла, Деле хьо воьхуш, хьо жоьжахатех ларвар доьхуш, хьуна хьалха довла догӀур ду хьуна къематдийнахь и дешнаш. وهن الباقيات الصالحات, иза и дешнаш юьсур йолу дика Ӏамал ю хьуна. АллахӀан Ӏарш кӀелахь, къематдийнахь, Ӏарш кӀелахь гулделла, накхармозий санна, доьгуш хир ду боху и диъ дош, АллахӀе хьо хьехош. Я АллахӀ, оцунах къинхетам бехьа, цуьнан гечдехьа, декъала вехьа, ялсамане кхачавехьа бохуш, دوي كدوي النحل, аьлла пайхамара, накхармозий санна цхьа декар хир ду церан. Давий, хьуна дуьйцург ца хезаш, гӀовгӀа хезаш, и цо къамел деш, гӀовгӀа хазарх давий олу. Накхармозий санна, ай, Деле юха-юха дукха бохуш, вайн Дала гечдаллалц, Деле вай доьхуш хир ду уьш. Пайхамара боху, Ӏалайхиссалату вассалам: أما يحب أحدكم أن يكون له أو لا يزال له من يذكره به. Шуна ца деза боху АллахӀе саца а ца соцуш ша цхьамма хьехор ца деза шуна? Цкъа пайхамара элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Бахин, бахин ли хамсин, ма аскъалахунна фил мизан». Ма инзаре болх бу оцу пхеа хӀуманна болх, терзан тӀехь ма деза хир долуш ду-кх уьш, элира пайхамара. Бахин, Ӏарбошца цецваьлча олуш ду, лей олий вай. Бахин, бахин, аьлла пайхамара, ма инзаре деза ду-кх и пхи хӀума терзан тӀехь. И диъ дош: «Субханаллах, валхьамдулиллах, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар, вал валаду ссалиху ютаваффа лил маръил муслими фа яхьтасибуху». Иштта дика доьзал, и веллачу дас-нанас цунна тӀехь собаре хуьлуш, сатухуш. Цаьршинна тоьхна долу собар терзан тӀехь ма инзаре деза доккха хир долуш ду боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаьххьара цхьа хьадис хьахийна дерзор ду вай. ХӀара хьадис важа дерриге хьаха а ца деш, деа цхьа хьадис хьахийчий, кхачам болуш, АллахӀ дукха хьехо, къаьсттина оцу диъ дашан царний кхачам болуш хьадис дара. И хӀун ду аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабашех цхьа тоба тӀееана хьалха цуьнан. Мискачу нахах, гӀигилчу нахах. Кхиболу хьоладайша санна, сагӀанаш даха, цхьа баккхий белхаш бан ницкъ боцуш, цхьа гӀийла мисканаш хилла уьш. Пайхамар тӀе а баьхкина, цара аьлла: «ХӀай Делан элча, захаба ахлу ддусури бил ужур». Бехачу наха ерриге ял дӀаяьхьна-кх хьоьгара. «Юсаллуна кама нусалли». Оха санна ламазаш до цара, «ва ясумуна кама насум». Оха санна марханаш кхобу цара. Делахь, «ва ятасаддакъуна би фудули амвалихим». Шайн хьаштал совдаьлла долу ахчанах сагӀанаш доху цара. Тхайн сагӀа даккха аьтто бац, йоккха ял дӀаяьхьна-кх цара. Хьажийца оьцучунна ахча ло, закаташ доькъу, мискачу нахана юург, мерг оьцу, маьждигаш дойту, хьуьжар е аьтто бу хӀинцалера ахча долчун. Некъаш дохкуьйту, хиш дала дойту. Ай, и болх тхан бан йиш яц, тхан и бан аьтто бац, тхан даьхни дац аьлла оцу мискачу наха пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамара хӀун аьлла цаьрга? «Авалайса къад жаӀала Аллаху лакум ма тасаддакъун?» Дала шуна сагӀа даккха хӀума ма делла. Шу цунах гӀопал ду, шуна и дицделла, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. «Инна лакум би кулли тасбихьатин садакъа». Баккъалла хӀора аша олуш долу «Субханаллах» Дала шуна сагӀа санна яздеш ду шуна. «Ва кулли такбиратин садакъа». ХӀора «Аллаху акбар» алар шуна сагӀа ду шуна. «Ва кулли тахьмидатин садакъа». ХӀора «Алхьамдулиллах» алар сагӀа ду шуна. «Ва кулли тахлилатин», «Ла илаха иллаллах» алар садакъа, сагӀа ду шуна. «Ва амрин бил маъруфи садакъа». Диканиг де алар сагӀа ду шуна. «Ва нахйин Ӏан мункарин садакъа». Вониг ма де алар, хьарам ма де алар, иза сагӀа ду шуна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Муслимас дийцина сецна хьадис ду. АллахӀ Дала Ӏазза ва Жалла ша дуккха хьехор лойла вайна. Цхьана сахьабичо: «ХӀай Делан элча, хӀокху динан белхаш дазделла шена. ШараиӀаш, оцу Ӏибадаташ, Ӏамалш дукха ю, хала ю уьш, массаьрга я ца ло. Со гӀийла ву, воккха ву. Цхьа Ӏамал йийцахьа суна», аьлла цо пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, ас и Ӏамал даиманна ларйийр йолуш, дӀа а ца хоьцуш. И ларйича, Дала со декъал а вина, ялсамане вотар волуш. Ӏамал йийцахьа соьга, Делан элча, важа долу дерриге белхаш кхочуш ца долу соьга. Перз Ӏамалш бохург дац и, перз Ӏамалш ма Дала хӀоранге хоттар йолуш ю, уьш йита йиш яц. Къанвеллера, воккхавар, могуш вацара. Хьан ницкъ кхочу барамехь ян езаш ю ахь. Амма кхин йолу суннат йолу Ӏамалш, ял яккха белхаш, шен бан ницкъ ца кхочу, даккхий белхаш дан ницкъ ца кхочу шега аьлла цо. Пайхамара аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ла язалу лисанука ратбан би зикриллах». АллахӀ хьехаварх хьайн мотт бакъ ма балийталахь аьлла. Ай, АллахӀ дукха хьехавелахь маттаца. АллахӀ Дала Ӏазза ва Жалла ша дукха хьехор лойла вайн дагца, вай дегӀан меженашца, хьарам хӀуманах уьш юхатохарца. Маттаца, къаьсттина хӀара диъ дош лардан хьовсур ду вай, АллахӀан пурбанца, уггар гӀолехь йолу хан хӀара диъ дош алар ю. Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа ахь сиха мел олий дика ду. Вай де Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа дӀадолалуш ду. Муьлхха дика Ӏамална ахь сихо яр дика ду. Амма и 100 ала луучун, масала, 100 субханаллах, 100 Аллаху акбар, 100 алхьамдулиллах, 100 ла илаха иллаллах ала луучунна бехкам бац цо и цхьана меттехь алар, биллам бац, условие яц. уьш разный меттехь ала мега, цкъа чохь волуш олахь, цкъа иттаза, ткъоза, ю ара а хьо цхьа воьдучу хенахь кхидӀа олахь, иштта ала мега, декъа а декъа. Ламаз карахь долуш ала мега, карахь доцуш ала мега, кхиъна Ӏаш волуш, вижина Ӏаш волуш, дӀахӀоьттина, башхо яц, цхьа билггал ба бац цуьнан. АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла оцу тӀехь тавфикъ лойла вайна ладогӀарна, Дела реза хуьлда шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.